Wow, daj nrau tau xis siab kawg lawm tus daj no. Kub lam zoo mas chob li ntawd. Xiam dais xiam dais kub tsis tshua zoo, kub nrhab zog lawm. Nrau tau muaj ceem kawg kev li. Nrau tau haib tas na, hnub no ob niag nyuj no los sib ntsib lawm na kwv tij na. Los nrog peb saib kev na, tso nyuj sib nraus na. No muab nyuj coj tso sib nraus ua si. Nrau tau zoo saib tas tas li. Wow, haib kawg kiag li. Tseem nrees xwb ntag, tau ntshai kiag li. Yav tag los yog thaub tsis tau sib ntsib na, no yog thaub los tsis tau xub. Koj los txawj Muay Thai, kuv los txawj Muay Fab Kis li mas xyov li lawm, twg yog tus yeej na. Xuas xov tooj thaij xwb ces thaij tsis tshua tau zoo thiab na kwv tij na. Thov zam lub txim ntau na. Tso sawv ntxov thiab ces a kaj los nws zoo thiab tab sis mas lub xov tooj thaij tsis tshua qhav na. Pom tsis tshua tseeb, sawv daws lam saib na. Saib ua ke lom zem xwb na. Haib tiag tiag. Laib kuv nplaim kawg. Tus daj mas xav tus dub nplees tawg hlo. Dig tau hnyav tas tas li tus daj. Xiam dais xiam dais kub ib nyuag nrhab zog lawm xwb na. Yog lam muab xuas roob rauj rauj laib rau kom nws kub qhaws mas tus daj no mas tsis dog dig li na, yog teg xwb ces nqa loo xwb na. Thaiv thiab tuav zoo thiab. Thaiv thiab tuav zoo thiab niag ntag no. Nrau tau ntev khuav li na. Nrau tau saib khuav li. Dig tau hnyav kawg kiag li na. Wow, nqe loo qho na. Kub lam zoo thiab mas ob tug nyuj no mas pom lub nqa xwb xwb li. Koj los txawj kuv los nkim keej li thiab na. Tsis yog dog dig kiag li na. Koj teg kuv teg koj xwb ntag na. Yog nrug ces niag dub nram ib si ua pom no. Niag ntag ntawd zoo no nrau ces ko taw ces ntees plaws xwb. Yog tsis yog txawj tus dub ib nyuag loj zog na. Tus dub loj zog thiab tus dub ntev. Wow. Dub mas sib ntog ib teeg xwb. Tus daj mas nws yog phaj nyuj me na, phaj nyuj me tab nws zoo ncov, zoo caj dab. Nyuj sib nraus ces yog cov rau uas txawj txawj zoo ntawd. Khwm xwb na tus daj. Yog nws tus dub mas pom kiag tus nyuj, tus dub loj lawm ntau na. Thaum nws thaij pom tsis tshua zoo los thov zam lub txim ntau na phooj ywg saib sawv daws. Tsis muaj xov tooj zoo ces lam thaij pom tsis tshua qha los sawv daws lam nrog saib kev na. Hnyav xus khun li ntag na. Yog twg zog, yog twg zog tus ces twg nyob xwb. Tshoom hab tas li, muab tshoom. Yam nkaus sab heev. Taub hau ces xa diam daws xwb no tus nyuj no saib. Pom li no ntawd na. Xa tus dub ces to moo ntws ntawd. Zoo ces muaj lub keb kiag thaum ntawd no thaum sab ntawd. Yav tag los mas tsis tau sib cawb li na. Yav tag los tus daj tsis kam nrau tus dub li. Tsis no coj los cawb los mas tsis dog dig kiag. Muab kaw los mas tsis yog tus qub li na. Nrau kawg li no. Nrau sib luag xwb ces tsis tib kiag na tus daj. Txhob tso cov loj xwb ces tso cov loj zog los loj me me no xwb ces tau ntshai li no. Tej hauv paus pliag ntawd ces doog tag dub tag li ho. Laj dav ib hlis mas zoo. Ib pliag mas tseem muaj lub lom zem tshaj na, thiab tseem muaj lub nrau haib tshaj plaws na. Kom xum npua mas niag tod nyob tsis laib, niag dub yeej kawg noj xwb. Tab mas cab tom tshav los. Rau nas this no, tsis tau ntaug zog, tau xoob siab li na. Sib, ua tiag tub ntxawg, tiag tub ntxawg lawm. Tub me na, ua tiag na tub me na, ua kom yeej yog dub koj ntag na tub me na. Mas yog dub los kuj tsis dog dig kiag na, yog dub. Laij kub heev khuab li thiab na. Maub, heev xum khuab li na, siv zog kawg nkaus kev li ntag na. Tab yus me zog ces yus ko taw nplees plaws xwb. Kub tseem ntse zog ces yeej chob li. Lam yog kub lam yog ib nyuag qhaws zog ces pom nkaus li, pom lub nqa li ntag. Koj los ntaj ntse kuv los ntaj ntse li, xyov tus twg yuav tawm li na. Nrog peb sib saib mus na. Peb saib ua ke mus na kwv tij. Tus daj mas ua kub heev khuab li thiab. Tus daj nws me zog ces nws nyob tsis laib na. Mus kiag ntawm kev tsheb no lawm ntag na. Kuv niag liab mas txawj choj tshaj li nyuag. Koj tuaj pem toj ib pliag, tuaj pem toj ib pliag no, ces kawg leej muab tas tas los xwb na. Tsis swb li no na, tau 8 nas this no na. Nws tseem nrau zog khov kho xwb no. Tub me tshuav kiag laib pem toj no na. Tiam sis tub me pom laub laib yawg dub lawm. Xa yawg dub caj dab ces pom tag kov tag li no. Tsuas tsis muaj lub nqa xwb, lub nqa xwb ces pom li no. Maub, dub tsis tau dig kiag los sib ib kiag no na. Ua tsis tau dig kiag no niag nyuj no na. Nrau tau lom zem tag tag li, tam sim no ces kem lawm xwb na.